Itauna utpana hena lumbra, chinbal thokna haibana hena magun leibra. Haidoktaba mawongsina hena nungaijaribra. Hairadra aibo. Taklasira aibo. Utlasirani aibo. Haidragana kari haina amuk pauthokpa. Hairagana oijaba thiba taradra. Hairageda. Natte, ai hairoi. Haiba yade. Utpasu yade, takpasu yade. Mami amata uhanba yade. Khanghalloida, aigi wase. Fongloida, aruba wa. Hairaroige ko amuk hanna, utlaroi amuk hanna. Nungairibo. Akonbagi khonjel simadi masada swai lauba ama phauze. Nupido khajik labna leptuna leiriba nupadu da yengai. Hanglakliba wahangduda. Nungairi. Nangdi kamdaure. Aisu nungairi. Aiga luhongbase kai phawe. Amukkasu hangli. Hayuni kai phauge. Yarik nganba sor asangba muktang hontharaduna makha tai. Aingonda warugano. Ima amadi pabungna haiba wada ai no haiba ngamde. Aishu khangi. Nangna nungsijaba misak lei haiba. Aduna ahalamana ibani gi wari khangdrabaso hojikti luhonglaba haido oirabanina makhoigi mamangda makhoina pamjaba matawdi utpadaban. Adubu matay manaw ama oibagi maridudi ay thamba pamde. Yaningbra ina hairiba wase. Ay se kanano dude. Yarik ngan badu chap lepe. Laisnagi khonjel duda. Khajik nikna hairak baduna. Ay se kanano. Yambong da ay se kanano. Kay gino ay wa asumna hekek into piribasibo. Luhong basibo phagiro. Yung banba haisibo chakthong bisana baduraba. Aigi mapam amta leitabra yambungda. Mapi tarakle nupisi. Masu tasingna ngaure. Yarik ngan bagi matawshina mana khanjarubana ama. Aduga nupasina tawribana ama. Aibu sum intukpige khalabadi. Masukot kadaba oirabadi. Kaigi luhongba duda yambungna yariba. Kaigi no hayo. Ay hamwai. Hanasu wahankre. Aduga hojik su wahal. Ay nungsibada ngawba misakti nate. Luhongba, family ma semba. Hiram sida ay pukningda khoijangde. Nupi thige haina su khankide. Nungsibi ama thamge na su khallude. Adubu nanga nahaka hek thengna kiba punsi matek to. Aduga nanga lapna kiba punsi matik aduga tangkak ani thokpa ai punsi wari dugi chebang ani dugi khetnaba awab ani se punsin khraga ai nangbu nungshike nangtagi wakhalda lining oike khanke masira nungshiba se masi oire ko nungshiba haibado ai ba hojik su thajadribro ai nangi damak pumnamak mayoknaba ai ngamgani Leishna, yambungi thamoidi isagi ayaba yauda nangna sotkre. Thamoi Sotke.